Zoo siab cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg nej txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Kws Kho Mob uas Nyiaj Txhos Yaj zoo siab tau rov qab tuaj ntsib nej cov ua niam ua txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua nyob rau lub sij hawm no thiab. Hnub no kuv xav los tham hais txog me ntsis qhov teeb meem nag hmo ntawm ib txiv tub tuaj ntes tus nyab mus tham hluas nraug. Mas yog li no kuv kuj vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv, cov kwv cov tij sawv daws na, nej yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Txawm hais tias kuv ho uas los tham los piav hais txog ntawm tej teeb meem no ho tsis txhij tsis txhua los sawv daws kuj ho zam lub xeeb pub rau kuv thiab zam txim rau kuv. Ho yog hais tias kuv ho los tham, ho yog hais tias kuv tham tau ntau tau tsawg tau tshaj lawm los nej cov ua niam ua txiv, nej ho txhob xav li cas, rau qhov hais tias tej teeb meem no mas peb yeej tsis xav pom, yeej tsis xav hnov, tiam sis mas ho tshwm sim tuaj lawm no ces peb yuav tau muab coj los sib phis, lossis yog tias sib lej piaj rau saum huab saum cua, qhov twg zoo los kuj siv mus, qhov twg ho tsis zoo no los thov txhob ua. Yus zoo saib, yus zoo ua tiam sis lwm leej lwm tus tsis zoo saib no na. Ces yog li ntawd, ua ntej no kuv yuav tham peb nqi pub rau uas lawv peb tug uas tam sim no ntsib qhov teeb meem no, lossis yog cov niam cov txiv, cov kwv cov tij sawv daws nej cov uas luag hais tias paub tab hnov xaiv, paub qab paub hau thiab, lossis yog cov tam sim no tseem tab tom yuav pib hais cov uas teeb meem no, cov lus no. Yog li ntawd, tsis hais nais npab, qhab nab, kab kiaj los sawv daws yuav tau saib qhov tseeb thiab. Vim rau qhov uas tam sim no no mas ua li tej laus hais os, nws yeej muaj lav tham phis nyas laj iaj nyob rau ntawd lawm, ces yuav tau saib qhov tseeb na. Mas ua ntej no kuv yuav tham me ntsis txog ntawm uas tus hluas no, uas yog hais tias yog tus txiv no xav yog. Mas kuv uas xav los tham me ntsis no rau tus kwv no thiab. Mas hais txog npa ham uas koj yuav tuaj ntes ib tug hluas nraug deev koj poj niam, lossis yog hais tias yus tej kwv tej tij los yeej yuav tsum yog muaj lav tham phis nyas txaus txaus lawm yus mam li tuaj ntes, tuaj txhom, tuaj ua nruj ua tsiv, mas yus thiaj li yuav muaj txoj cai yeej. Ho tias zoo li tam sim no uas tus kwv koj tuaj ntes koj tus poj niam tham hluas nraug no mas raws li kuv pom no mas neb kuj tsis yog ntes hauv mab nphav thiab yog, neb ho mus ntes puag tom uas lub niag pas dej Nab Nyam ntawm qhov chaw uas lawv ua si ntawd xwb. Mas koj kuj tau muab tus uas hluas no ncaws thiab, koj txiv tseem rho rauj thiab rho tus pas uas tus hlau uas dawb dawb los tsheb los mus ntaus thiab. Mas qhov no yog qhov nyob rau hauv kev cai lij choj no mas kuv hais rau koj na, koj tsis muaj txoj yeej lawm vim rau qhov koj mus tham lais lwm leej lwm tus haj kais, nqaij ntuag ntshav nrog, koj muab tsis tau lav tham phis nyas txaus, ces koj ua li no no ces koj txhaum lawm. Mas hais txog npa ham no, kuv xav hais rau koj hais tias ua li ne koj yog ib tug txiv tsev ne puas tseem ceeb thiab no. Mas ua ntej yog hais tias koj tus poj niam no nws tuaj yeem mus tham hluas nraug lossis yog ua neeg phem, tsis los nrog koj tab cuab vij zeej no mas yuav tsum yog yus yog ib tug txiv neej, yus yeej tsis ruaj tsis khov thiab yus yeej yog ib tug neeg ua dog ua dig, tsis meej pem, tsis los tab cuab vij zeej, tsis khwv rau poj niam noj poj niam haus, tej me tub me nyuam, khauj khuas vub vais, Hais txog npa nham no mas yus yog ib tug txiv neej mas yus zoo ua kawg, tab sis poj niam mas tsis zoo yuav no na. Tab sis yog poj niam ua lawm no ces yus yeej paub chim thiab paub npau taws thiab yus kuj paub hais tias poj niam ua li no nws tsis yog lawm, tab sis yog yus ua no ces yog no na. Mas qhov tseem ceeb kuv xav los tham rau koj tus ua kwv thiab tag nrho ib zej tsoom phooj ywg sawv daws hais tias peb ua neej nyob no mas, hais txog peb lub siab tsiv tsiv thiab kub kub no mas peb yuav tsum nco ntsoov hais tias peb txhob ua yuam kev. Peb zoo ua tab sis lwm leej lwm tus tsis zoo saib na. Tej zaum koj xav tias koj ua li no, teb chaws tuaj saib nchuav ntws li no, koj ua no mas teb chaws luag qhuas koj tias koj yog ib tug neeg muaj peev xwm, tab sis mas yus mas yus xav li ntawd, tab sis mas tus sab nraud luag tias ntsej muag ruam, luag hais lo lus no rau koj xwb na. Muaj cai cas koj tsis hais cai, es koj yuav mus muab koj tus poj niam ncaws rau teb chaws saib. Ces qhov no ces kuv hais qhia kiag rau koj hais tias koj yuav ntes hluas nraug mas koj yuav tsum ntes thaum uas liab qab plub ploog, lossis yog hais tias tus hluas nraug yeej caij rawv saum koj poj niam plab no mas koj ntes mas koj twb tseem ua txias txias xwb, koj twb tsis tau ntaus twb tsis tau cem. Muaj nom muaj tswv, muaj kav cav teeb, lawv mam li nrog koj keb koj hais, mas thaum zoo li no mas koj thiaj tau ib pob ib thooj nyiaj na. Ho yog tias koj tuaj ntes tub sab los koj tuav tsis tau npab os. Ho koj yuav ntes poj niam tham hluas nraug los koj tsuas ntes puag tom tsav puam xwb, koj tseem rho rauj koj tseem rho qws los ntaus tus hluas nraug. Qhov no yog leej twg ho muab ib txog cai nyob qhov twg tuaj rau koj hais tias koj siv a vub, siv riam siv qws li no los tham lais tib neeg haj kais, leej twg tseem muab ib txog cai qhov twg rau koj thiab no na. Ces qhov no yog qhov kuv tham npa nham ntawm uas koj yog ib tug kwv uas koj tuaj ntes poj niam na. Ces nqe thib ob mas kuv yuav tham txog li ntawm koj txiv, tus txiv yawg na. Ua ntej koj yuav coj koj tus tub tuaj ntes koj tus nyab mas, hais txog npa nham uas ntes poj niam tham hluas nraug no mas koj yeej paub lawm. Qhov koj tus tub coj koj tuaj no mas yog coj koj tuaj es tej thaum uas kub kub ntaiv ntaiv li no lawm no mas, koj yog tus yuav cheem os, koj yog tus yuav cheem hais tias, o, tub na, kev cai lij choj nyob rau ntawd, txoj kev txoj cai nyob rau ntawd koj tsis txhob ua kub ua tsiv. Kuv nrog koj tuaj no mas wb tuaj ntes nyab no mas, wb ntes thaum uas ua li tej laus yeej ib txwm piv txoj lus hais tas hais dua rau nej. Thaum twg yog nkawd liab qab plub ploog es nkawd yeej ntsaj muaj suab lawm ntag, yeej tau ua niam txiv lawm, mas thaum zoo li no mas wb ntes mas thiaj li tsis yuam kev. Ho yog hais tias wb cia li mus pom nkawd zaum tom tshav puam xwb no mas wb ntes no ces wb ho siv riam siv qws, siv rauj los mus khuj los mus ntaus los mus ncaws, los mus ua li no tham lais haj kais no ces txawm wb mus txog nom txog tswv los wb yuav tsis yeej na, vim rau qhov tias wb muab tsis tau laj tham na. Mas koj yuav tsum siab txias txias siab ntev ntev na. Mas yog li no koj yog ib leej txiv koj tuaj txog koj tseem tuaj rho rauj ntaus tus hluas nraug thiab, koj tseem tuaj ua kub ua ntaiv thiab koj tseem ua tej yam tsis raug kev raug cai thiab. Mas hais txog npa nham no mas kuv pom tau hais tias yog yuav muab taug kev cai lij choj no mas peb cov niag ruam no mas peb paub hais tias nej ib txwm tub muaj nyiaj ntau zog lawm xwb. Tej zaum nej yuav tau poob nyiaj los mus kho tus hluas nraug. Mas qhov no yog qhov peb pom li ntawd. Mas nej cov ua niam ua txiv, cov kwv cov tij, cov phooj ywg nej sawv daws nej ho puas pom li qhov kuv xav thiab na? Peb puas muaj ib txog cai qhov twg los tias mus ntes tub sab ntes poj niam tham hluas nraug tom tej hav khaub, tsis tau sib daj sib deev es cia li mus rho ncaws taw rho ub rho no, thaum kawg muab nws nplua nyiaj. Yav ntuj thaum ub mas nej ua tau los mas tab sis xab mais tshiab tam sim no ua tsis tau li ntawd lawm na. Ces yog li ntawd kuv ho yuav los mus tham txog nqe uas thib peb no, mas kuv yuav tham txog ntawm khub Kaus Laj Nis xws li nkawd ib khub nkauj nraug no yog. Mas ua ntej no mas koj yuav mus tham luag tus poj niam lossis yog koj yuav mus tham luag tus txiv no mas, kuv tham li no na, xav kom zoo zoo thiab os. Ua ntej peb yuav tham kom tsis muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus na. Mas xab mais nim no no mas luag tej poj niam los yeej ua tau hluas nkauj, hluas nkauj los yeej ua tau luag tej poj niam. mas peb yeej tsis tshua ntseeg lawm vim rau qhov tias hluas nkauj thiab luag poj niam no ces luag hluas ib yam nkaus xwb na. Ces yog li ntawd txawm koj yuav tham tau luag tej poj niam thiab tsis yog los koj yuav tsum tau nug hais tias ua li koj puas tau muaj txiv na. Yog hais tias tus hluas nkauj tias o kuv yeej tsis muaj txiv lawm, mas yog li ntawd koj yuav tsum tham tau, yog tus tsis muaj txiv los koj tham tau, tab sis yog nws tias o kuv tseem muaj txiv, tab sis wb tham tau kawg, kuv muaj txiv los yeej tham tau rau qhov kuv tus txiv yeej tsis hlub kuv no yog. Yog li ntawd no mas nws tseem muaj txiv mas koj yuav tau txhob tham thiab os. Yog koj tham ces yog tus txiv txhob paub, yog tus txiv paub no ces npa has kawj khwb tuaj. Ces thaum uas npa has kawj khwb tuaj lauj no ces yog txhob zoo li tam sim no neb os, yog zoo li tam sim no neb no ces lawv muab neb ntes neb khi no ces neb tsis muaj chaw keb no yog puas yog? Mas ua ntej koj yuav mus tham luag tus poj niam no mas koj yuav tsum muaj xab tib thiab koj yuav tsum muaj kev uas los tiv thaiv koj tus kheej, thiab koj yuav tsum muab tus hluas nkauj los sis yog lawv tus poj niam no nug kom tsib tsib. Ua ntej koj yuav tham kuv ne, ua li neb khauj khuas nws ho zoo li cas? Koj tus txiv puas hlub koj thiab? Koj tus txiv puas khwv rau koj noj koj haus? Puas ua ib tug txiv zoo rau koj? Yog hais tias koj tus txiv yeej zoo txaus rau koj lawm ces tsum xwb, ho yog hais tias koj tus txiv yeej zoo tsis txaus rau koj es nws tawm rooj plaws mas nws tsuas paub hais tias nws mus liab cov hluas nkauj sab nraud sab tod, los sis yog hais tias nws yeej tsis los nrog koj tab cuab vej zeej, tsis los khwv rau koj noj koj haus, ces koj tham kuv, kuv tham koj ces lwm hnub yog tias lawv ntes tsis tau no los kuj cia li, yog lawv ntes tau los koj yog ib tug niam tsev, koj yeej paub txog ntawm koj tus txiv thiab neb lub neej lawm, koj yeej muaj qhov los mus luag hais tias tab npa has lawm. Ces yog li ntawd thaum koj los mus ua tej yam zoo li no koj tus txiv mas nws yeej ua hluas thiab tham hluas nkauj kawg, tab sis mas qhov nws ua no mas nws ua tau, tab sis yog koj ua no ces nws hais tias koj yog tus txhaum, ces nws yuav nrhiav ib lub txim rau koj thiab os, yog puas yog? Ces yog txog thaum neb sib tham ua nkauj ua nraug li no koj tus txiv ntes tau koj no los koj yuav tsum muaj qhov tab na, koj yuav tsum muaj qhov los mus cheem ua heev hlo thiab os nej cov niam tsev na. Nws tsis yog hais tias thaum luag pom luag ntes tau koj lawm es koj cia li ua tus neeg ruam, nrhiav tsis tau laj lwm tswv yim los keb los hais, ces luag muab koj ncaws thiab luag muab koj ntaus tas dawb thiab os. Mas yus lub siab yuav tsum tawv txaus thiab thaum luag ntes tau yus lawm los yuav tsum tias koj ua li no li no rau kuv ne, koj twb tsis hlub kuv ne, koj twb tsis khwv kuv noj kuv haus ne, ua cas hnub no kuv tham no koj tseem muaj xiv muaj cai tuaj hais kuv thiab. Yuav nce txog nom txog tswv los mus thiab tiag, koj yog ib tug neeg tsis zoo rau kuv ne. Yuav tsum heev hlo no thiab luag thiaj muaj qhov ntshai thiab. Koj ntaus tsis tau kuv na, yuav tsum hais no, koj ntaus tsis tau kuv, kuv yog koj tus poj niam tab sis kuv los nrog koj ua neej los laus no, nrog koj khwv noj khwv haus koj yeej tsis los pab kuv ne. Koj niaj hnub mus tham hluas nkauj, koj niaj hnub mus khwv rau hluas nkauj noj hluas nkauj haus xwb ne. Es txawm wb lub neej no koj yeej muab tsis tau ib yam dab tsi rau kuv ne, muab tau me tub me nyuam rau kuv xwb ne, koj twb tsis los nrog kuv khwv noj khwv haus ne. Nyiaj txiag kuv tsis muaj siv ne. Hnub no kuv kuj zoo ib yam li koj thiab tiag, muaj peev xwm ib yam koj thiab tiag, kuv kuj tham tau thiab. Hnub no koj ntaus tau kuv, koj ntaus kuv ces nom tswv ntes koj xwb ne, yog puas yog? Yog koj yuav tsum muaj lub siab tawv qhawv heev hlo li no thiab. Nej cov niam tsev txhob ruam ruam thiab no na. Mas kuv pom tau hais tias nej muaj coob leej ntau tus uas cov niam tsev, nej ntsib qhov teeb meem zoo li no los lawm nej yeej ruam kawg nkaus li na. Nej lam tawm tuaj mus ua laib xwb, ua neeg lwj neeg liam tab sis nej ruam dhau lawm, nej tsis muaj qhov yuav los mus keb los mus daws nej tej teeb meem. Nej cia nej tus txiv muab nej ncaws muab nej ntaus, nej twb pom ntau ntau npa nham kawj khwb los mus lawm nej cov niam tsev na. Kuv xav tias yog txog thaum yus muaj ib lub siab tawv nyoog tsia lawm, khiav tuaj mus ua laib ua neeg phem neeg liam los yuav tsum heev kom txaus thiab xav. Mas npa nham no kuv los tham li no rau nej sawv daws thiab. Mas yog li ntawd, kuv yuav tham lo lus kawg lo lus xaus rau nej sawv daws hais tias saib raws kev ncaj ncees na. Ua li tej laus hais, ua dab tsi los yuav tsum yog muaj lav muaj tham yom, tam sim no muaj lav muaj tham lawm, saib raws kev ncaj ncees. Seb uas nkawd ib txiv tub no, nej xav hais tias ua li puas txhaum thiab? Nej xav tias ua li nkawd ua no puas yog thiab? Mas muaj ib txhia nej sawv daws no mas nej xav tias ua li nkawd ua no mas yog lawm, tab sis nyob li peb cov niag ruam no mas peb hais tias ua li nkawd ua ntawd tsis yog lawm no na.